Okay, akulu aba tufuna tijise manyazi ma-MP nake opusa kwambiri. Fama ona ngati kunoti nde kuti no tingamapembeze kuti zinthu zitheke. Zinthu zimene amene akonze samakonza. Okay, chabwino. Pano ndayima panopa nde kuti ndi papoda pamene papa pali ngatibe ka bridge kena kaka choncho. Mwina be tikobala choncho. Okay, ya. Madza wapita kuti kumene kuku mukuona kumeneko. Kuchikwawa kumene kuku ndikumene madzi amatani mapita. Nde kuti no kuku amakhala akomachoka nde kuti I think pali pange zoti paoneke bwino. Majiona chi drainage chake ndizimene chijera. Ndipo sepa baba. Panabe zikuti panakokoloka pamene baba. Muone? Pakokolokera pamene baba. Ngati zide phele kuoneka pa board to jambula bwino. Pamene baba. Posaba nde papeze kuti pakokoloka choncho. Tipanga choncho kona. Ngati pakuoneka bwino pamene baba posepa panaonongeka choncho. Pamene baba. Ndeno tofuna tijudule pono pamene baba. Posa. Fuko jonena kuti imene iyi ndi ntchito yajani yama MP ajawa mwaona ma MP ajamene akonze malonga tati pande palino view yabwino nosipa mwapone panaonongeka choncho pamalopa pamene baba pane laptop iswe kuchingasa pamene panaonongeka yoni ndetu funa tijudule pamene baba bwino ya ndetu one kuti paluwa ndrama zingati pamene paluwa ndrama zingati fachonena kuti no magaya jama ngati kuti mwina make feuti mapembeza jani kuti mwina make akonze zinthuzi ndi pamene baba ndifuzi sinofuna kuonekapo ya ngoriso kanthiriso mwana ngooneka nthirizo khazokha komano pamene baba ndeti tikonze kumapita kujani manena kuja uko kumazi ndeti uku amakhala kumachokano uku mazacha umeona uku amachoka pakadzadza pamene baba olomone dzimitengo pamavuta pamene baba akadzadza ndekalekale sipamaolokeka ka nenise uonena kuti anthu amakhasa kumagwiritsa ntchito maone amakhawa kumagwiritsa ntchito now tione zonena kuti no MP watuja ndikape kwambiri sakufuna urani kukonza zinthuzi anawuzidothenga nangova choncho kuchoka kwa ena ake anamtumizidothenga chanchanchan kumasana tani sana konzi ndapapa tifuna noti tikonzepo nosopani tikonzepo ndi ndrama zathu tapanga sosika dola ndapeza nde kuti 200k mwayiona 200,000 ndimene tikufuna no ndikonzere pati pamene papa makape musone ngati kunena kuti no inuyo nde kuti ndinopambana kuti zinthu sitingakonze zokha 200,000 sizoti ndrama yambiri ya matumba amene akufunika apa nde kuti ndi 5 takwanisa nde kuti no kupeza nde kuti matumba apapa tayikapo awiri ena ndasiya nde kuti pamalo ena pasala limodzi limene ndikhale ndikukalinyamula nde kuti chaposa chidwa apompa mwayioneti tikonze pamene baba amene akujudula fana muzimu mwemu tampempha nde kuti wango ndosozonena kuti tipase nde kuti mwina highest ka mwina ndi 40 pini akonzapo nanga si iyi ndi helping the community tufuna tikoze no muzimu athu ona sitingadalire so ma MP makabe achabe sizoti inuyo ndati tikakudalireni ya pama akadalirika bwezi mutakonza nde tiona ngapa baba 200,000 ndikuonesana bwino mwina mafuta jena ndikamamenya commentary yake kunena kuti no pamaoneka bwanji bwino ndikuonesana bwino komano nkhani yake ndimene ndapapa ndi before and tikuonesana after pamalopa mwina make pakazatheka kati zabwera ndi part 2 imene za fotokoza koma ndimangofuna kungonena kuti no these are things which if you ndimayenera kumakonzeti sizoyera sofuna zonena kuti kapena mwina magena ake basi tizapembeza ali tikanyambire mapazi ife just nteka akanyambire mapazi la MP makabe sitingapange zimenzo ife sitimanyambira nawo mapazi ya tapanga sosika dola ndapeza ka 200k and zitheka baba zitheka sizoti zidokhaso jani koma nde kuti no iwo adzawa kumene kuti anakademanda ndrama zambiri mwina kumafika kaya mwina 1 million iso yachipaso apene pafunikira 20 million mwina so 20 million yachepa mukwasi wakale 1 billion okay jabwino magayi macheza bwina komano zipetu kufuna tipange ndi zimene zikukonza pamalo pamene papa of course kuli mabosi ena ake ineyo ndilibe galimoto ineyo honestly ndilibe galimoto njinga moto so ndilibe bebe leo tabwera ya weki tozagwira ntchito njinga moto so ndilibe njinga yakabalasa ndilibe
komano pamakhala kudusa magai pamene baba anjinga za moto komano yabwino anjinga za moto zomwina koma magali moto even koma nobody thinks about this place palibe amene amalingalirapo kuti mwina market ikonzepo malo ngati amenewo tikufuna beti kungotumizaso message kunena kuti we can do this tikhoze kupanga zinthuzi sitingamaita odikirira zonena kuti ena akabwere azatipangire. Of course economy ndi hard komano zinazi tikhoze kumapanga tokha maomone kuti tizidikira mageya jabwere jana zatani azatipangire. Okay, nakamba zone nota apa ndati kuonesana bwino view yake. I think ndimene muno mene pakuonekera mapaonet ndati masadzama chokera side imeneyo nakatero nde kuti nalowa amene na 01 nkati mumbali nde kuti zimajena apa ikati mali zimachane kaya zimakamalowa mazizi nde kuti no akatira zipita kuti kumeneko kuko ndakumapita kuti kumeneko koma nde kuti apa pamene panaonongekera even nde kuti side yako kuyi panachika no chonchi pamene papa nde pakungoluwira nkani muone fans ina isabe kuikapo zina zayo koma ijerana yosagwira muonete na papa nde kuti taziyambisano sopano ene pa odi chef ufuna ukaonekamo. Okay, yeah, I mean, abende kuti nezaba kudani chenga unde kuti no abeana ojosa mastenet mastenanga najo na ojosa ndai kuti nkatimu okhano kupese ko zono ri basa au chosa chengo seu kumona pakono kafiko weka mwene nzima yeka basi kutosa nje nkatimu njari au thandizire bati pomwepa nda baba zayambika mkoza usawe zayambika zikateri apa basi no pa teke pa mene baba otherwise kungopasiya nde kuti padye kaso zenizeni nde pamavuta mene baba wakangukhala lino bawo nongekeratu pamavuta kufika zone noti anthu akulephera kuoloka pamene baba fe makhangale nyanja madzadza katano. Of course pano pa mvula ikuvaya komabe nanga season ina ikubwerayo kuzapeze kuti panongekeratu mene muru mene zikuchitikira ndi kuzitheketsa basi. Yeah. Okay, magaya papa ndizonena kuti tabweraso nde kuti zambika mudzatemanena mudza magaya chanasi akumixa awo pande amba nonso pano kuyani kumata apo no wezi basi tikatiro tione kuti no tifika potani zoteka pamene zoteka ndipha papa basi menya te kuti tisasamateno pa katipa nonso pano sinkayamba koko nanga mazuwa mamisiri waro magayo amazuwa ntchito yawo magaya amene akuziwa zimene apanga kamata ukuku nde kuti basi ino akatiro azamenya mena mamenyera to venepa uri CDF murenga ndalama zachitukuko basi magaya achende kuti angogwisa ntchito sizo lakwe kasumona komano ntchito yake zimayenera zikhala zimenezi ndenga rinoze kuvuta basi tizingomenyabe mmene tingakwanisemo kwesa ndithu kumenyamenya basi nanga si misewu yitu samadusamo tiwadza tumene amene madusamo ndifeyo ndi misewu yathu nde olomwe auze kuti pakuti pakumbika sizimakhudze foyo tino sadutsamo koma ifeyo ndamene zimakhande kuti nozi kuti panga affect kwambiriso kwambiri pamenepa nde kuti no basi zikutheka pamenepa nde kuti magaya aja akulowesaso nde kuti no 10 inaso akati yakalina mucha nde kuti apa amenya limodzi ndi hafu thumba limodzi ndi hafu lapita thumba lake ndi limene lili pamene padzapo lapita limenelo ndikubwera nde kuti I think hafu iso ayimenya papa ndikuwesapo number 2 number yani number 3 ilili nde kuti ndati ndilimeneso ndakataita ukali nyamulala chapo mpano ndetili ndi awiri ena adza amene tibwerese ngalino 5 mmene tinanenera muja tikatero nde kuti basino tione zitifikisa patino iti ndinanena kuti no ndibwera ndi ndalama zomwe ndaononga kuti tikonze bridge imeneyi nde ndalama yomwe tinali nayo ngati budget naika pa budget ndalama yokwana 200,000 Malawi kwacha ndipo ndalama ija tinazigwiritsa ntchito motereti takagula matumba a simenti tumba limodzi linali pa 31,000 Malawi kwacha ndipo notagula matumba okwana 5
kudzaphatikiza yonse makwana 155,000 Malawi kwacha. Kenakono tanyamulitsa ndi kuti wanjinga amene wakabaza njinga yakapalasa anadzanditchaja ndi kuti no 5 pini ananyamula matomba 4 tumbali nalo ndali nyamula ndekha ndi kuti pawiri bala ngati no matomba onse 5. Ndalama yonse imene padzaphatikizidwa ndi kuti madzakwana nonso pano 160,000 Malawi kwacha. Ndi kenakono anyamata adzati apatsa ndalama zawo atagwira ganyu. Ndalama imene inapatsa ndi kuti inali yokwana 35,000 Malawi kwacha, imene ndi kuti inoti kayiphatikiza yonse nonso pano madzakwana 195,000 Malawi kwacha. Kenako pamene paja tadzatenga ndalama yokwana 5,000 Malawi kwacha kukawotchereretsa wilibala yathu inali yoti ndiyothyokathyoka takayotcheretsa kuti anyamata azikwanitsa kumanyamula ndithu zidothizi bwinobwino zinjenga zakazimikisa kukazikhuthula pamene paja ndi kuti ndalama yokwana 5,000 Malawi kwacha imeneyi plus ndi kuti pa 195,000 Malawi kwacha ija yonse tsopano kumakwana 200,000. Ndikuti tili no mulenzi ino ya budget tsopano. Now chinachitika ndi chani? Kunapezeka zonena kuti miyala yayiperewera ndi magaya tinayesetsabe ndithu kusokola miyala kuyika pamene paja kuwina imene inakwirika kukumba yonse pamene paja kuyika, koma ndikuti kunali side ina yake ija tamakamba zono chakumaperoko kunadyeka chani kwatsala ndi kumeneko pamwamba paja pamene apathidwe so ndikuti miyala ina yange kuti mwina make ithandizire kuona siyogwira miyala imeneyo imene ikatengedwa kwina kwake ndi basi kokatengako amatitchaja ndi kuti wilibala imodzi 10 pini tatenga mawilibala 5 yomwe inali no 50 pini nga 250,000 Malawi kwacha. Okay, pamenepa ndeti tazangoilowera mkati muja kuti tione zomwe tikufuna kupanga apa eti magaya ambakale kutekesa kumene mutatha kuona kumatamata basi ino ukuso ndi kuti mazango kukhala ndi chibowo chake chikuku kumeneko kuti masazilowa kumeneko kutuluka kapadzabwera side yako nokoyo koma pamene papa zateka apa anyamata kugwira ntchito yakolite iyi anyamata amatha kugwira ntchito koma kumakatenga zimakampani akuti mukatenge contractor wakuti ngati anyamata sangagwire contractor yajeso ndi kuti zindalama zambirimbiri ayithaweso sosapanga sizolongosoka chinthu chonse chiziphwasukaso mwana amagaya alipo akutha kugwira ntchito bwinobwino mmudzi momwemo. Zimenezi ndi zimene zimafunikira likati ndi kuti tikumakhala kusonthana yo agwira ntchito yothandizaso mmudzi fani kutchaja wake sangatchaje ngati imene angatchajire contractor angogwira ngati ntchito ngati volunteer komano mwina afuneki kuti angopeza kukena kake kuti agulireko madzi basi mona ndeti agwiraso bwinobwinonso zolongosokaso azo chinthu chindi chathu tikapeza kuti tagwiraso zathu tikungozivula zasurukha mukuona kaukatenga contractor mwenye wa ku India wonena kuti iyeyo kunoku kumalayo kunoku seumene usazaponda kuso iye angofuna ndalama panga zinthu zopoyira akapoyirisa basa sanamange bwino iya khani yake timafuna kuti contractor pamene magaya ndi omweyo amene amagwira ntchito zolongosokaso ngati izi mukuona. Alright magaya tabwiraso ndi kuti apa dzuwa even lapita mungathe kuona apapa ndi payamba kugwirana bwinobwino payamba kuuma zomwe ndi zopatsabe chidwi zoti mayembekezera ndi zimenezi magaya aja ndi mungamadabwa ali kuti alitu kumeneko tikujudula pajati manena kuti tibwera tizaone pamenepa pakukhala bwanji even apa tikupondaponso pamenepa kujudula pamenepa. Okay. Zonse ndithu pamenepa.
Alright, tipange finalize zina ziti chonse ndekuti mmene moto ndi mmene pakuonekera pamalo paja. Yeah, ndeti mukhoza kuona before and after. Tinakuonesani ndekuti mmene panalili poyamba paja tisanapangepo fixed. Koma ndekuti apa pano kumalisa zina ziti chonse. Anyamata aja ndekuti apita akarutanso ndekuti amapita kuntunda kwena kwako kundukarutako kumene kogozana akaruta ndekuti miyala akatuta miyala ija ndikubweresa papa ndikukuthulapo pamene. Ya, so mene panalipo unongekiraro ne panalipo unongekiraro pene papa. Ya, ndetapa sikatere basi no tikhanda kuti kungothana ndi pati imene yoyo. Tikhanda kuti sitingachite kupanga zina ziti chonse kuno kuti mwina perfect komabe. Taisisapo kuyikapo kandrama kuti mwina tinakatha kukapangira zina zake tikanakhalena koma takayika pamene papa kuti no fans zidusa. Ya. Zidusa pamalo pona kuti polongosoka maso mwina makena amagalimoto fakuna asiya ndi kuti kumadusa magalimoto njenga za moto anthu angambe mwina kumamasuka kumadusapo. Komano the main reason is just to set the example. It kungopanga set example kunena kuti no we have the power, we can do this, and this is what is ngara kuti panga costs zinthu zochuka kwambiri tikhoza kupanga koma vuto lake ndone kuti makanika mwina kumazang'anira paset. Ya, mano zinthu zimene tikhoza kupanga ma communities mwathu. Ya, panga zimenezi tikazatire ndi kuti no andale aja sangatitole yayi. Famazuzu onena kuti no kumene kujako ndi chani chimene ndingapangire kuti ndikawine vote newo ndi chani chimene ndingapangire chifukwa zina ziti chonse magayi aja kupangokha. Ndi chani chomwe ineyo ndingapangire kuti ndikawine vote. Ro ndiyambe kupanga zitukuko basi ndama zikutamba kutani kupanga zitukuko zolongosoka pamalo paja ndi pamene papa ndiye kuti mukhoza kuona zoti no now it's flat konse ukhawa judulidwa bobo zinthu za simple kwambiri easy to maintain koma tumakhala basi ndiye kuti no basi MP abange zinthu zonena kuti tikhoza kutani kuzipanga. Yeah, Justin Tech Malawi tionane ndiye kuti no kuma commentary mwina